Zesumme mat segen europäesche Partner an den NATO-Memberstaaten setzt Lützeburg sech fir Stabilitéit a Frieden an. An der internationaler Partnerschaft ass de Grand Duché en zuverlässechen a solidarischen Alliierten. D'Welt ändert sech permanent an ëmmer miséier genee wie och Sicherheitslach. Domader klammen noch die finanziell an die materiell Besoen vun de Länner fir ihre nationalen an internationale Missionen am Bereich vun der Défense gerecht ze ginn. Dofir ginn noch d'Investissementer an die Lützeburger Défense an de nächste Jore no an Lot. Dat ass eng Opportunitéit fir Lützeburg a fir seg Armee. Défense an d'Armee moderniséieren an entwickeln sech so weiter. Vun der Regierung goufen an der Linie-Direktrice die Grossorientationen an Zieler fir die nächst 10 Joer definiiert. Konkret bleiwen Iwerwachung a Reconnaissance d'Hauptaufgaben vun eiser Armee. Sie krit an dem Bereich neu a mi performant Material, dat dort Militär am Ersatz besser protégéiert. Et gëtt an neue Technologien investéiert, wéi zum Beispiel an Observationsdrohnen. Den Domain vun der Militäraviatioun gët ausgebaut mat zusätzliche Kapazitéiten am Transport fir humanitär Missionen an am Rettungsdienst, die Findel stationéiert ginn. Parallel perfektionéiert Lützeburg sech an der militärescher Satellitekommunikationun. Cyberdefense gëtt weiterentwickelt fir d'Konflikter vun der Zukunft ze antizipéieren. Et komme spezialiséiert Kippen an der Militärmedizin bei. Déi Zäit, wo dat Personal net am Ersatz ass, schafft et an engem Lützeburger Spidol. Vun dësem Projekt profitéiert also die ganz Populationun. Für die weiter Modernisierung vun der Lützeburger Défense gëtt genereller Projekten investéiert, vun denen die ganz Gesellschaft profitéiert, die d Land militärisch an zivil weiterbringen, an die auch der Lützeburger Ökonomie zugutkommen. Et entstehen an der Armee neue Berufer an et kommen attraktiv Karriere bei. Für die neidisch Profile a Spezialisten ze fannen gëtt eng Rekrutierungsstrategie definiiert, an der de soziale Rolle vun der Armee eng Priorität ass. Die Lützeburger Défense an Armee entwickle sich am Interesse vun eisem Land, vun eiser Sicherheit a vum Frieden.